Ӕмбал кӕмӕн нӕй ӕмӕ таурӕгъты дзуринаг ирон бӕгӕны. Незаманты Сатана цы нозт сфыхта, уый бирӕ ӕнусты дисы фтауы, чи дзы саходы, уыдоны. Бирӕ ӕнусты у Хуыцаумӕ кувӕн нозт ӕмӕ ирон фынджы фидауц. Уымӕ гӕсгӕ йе сфыцынц хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу, хуыздӕр бӕгӕныфыцӕн та кӕддӕриддӕр стыр аргъ кодтой. Ивгъуыд ӕнусты дӕр ныр дӕр фӕстаг азты республикӕйы фӕстӕдӕр та фӕсарӕнты дӕр апарахат фестиваль «Ирон бӕгӕны». Хъырымы, Турчы, Мӕскуыйы, Самарайы, Хъӕрӕсейы, Францийы, Голландийы ӕмӕ Бельгийы ӕфсинтӕ тох кӕнынц хуыздӕр бӕгӕныфыцӕджы ном райсыныл. Ӕхсызгон у азӕй-азмӕ ацы фестивалы кад бӕрзонддӕр кӕй кӕны. Уӕдӕ ацы аз дӕр, бӕлвырддӕр та дыууын цыппӕрӕм августы Турчы, горӕт Стамбулы радон хатт ацӕудзӕн ӕппӕтадӕмон фестиваль «Ирон бӕгӕны». Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы культурӕйы министрады пресс-службӕ. Фестиваль ацӕудзӕн Джемаль Решит Рейы номыл концертон залы. Турчы аст хуыздӕр бӕгӕныфыцӕджы равдисдзысты сӕ арӕхстдзинад ирон бӕгӕныфыцыны хъуыддаджы. Рӕдаукъух ӕфсинтӕн ма уыдзӕн фадат равдисынӕн сӕ арӕхстдзинад ирон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнынмӕ. Фестивалы фӕлгӕты ма байгом уыдзӕн Турчы цӕрӕг ирон нывгӕнджытӕ ӕмӕ згъӕркусджыты куыстыты равдыст. Зындгонд ирон филолог Хъамболты Тамерланы чиныг «Осетины вехи историйӕн» та уыдзӕн йӕ презентаци. Чиныг ныридӕгӕн ратӕлмац кодтой туркаг ӕвзагмӕ.